Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Acmir. Foila cúrut aiccár hóboror surkí. Bangladecór kemp ókkolot coktiwola hánar omilonor zoriya gura fuain ókkol duk far buli hoiyé UN e. UN Security Council ottu Bormare ICC t foóñson sáhoi mocora diyé insáni hókkor dhái ókkole. Ehónor hálotor babote hotá hoó giyé Brukor president Mister Thung King loi. E hóborgín sóiya foijjonto foóñsibálla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Bangladecót mojburi sáhara lowa foijjé dé lak lak Ruáingga ókkolór bútottu hás gorí gura fuain ókkolé sáf faní adde cóktiwala hána nofonor zoriya ódor baáre duk far buli United Nationor Children Agency torfóttu hoiyé. Bormar militari ókkolé ektorfiya hámla gorí gelde 10 háftar bútore nuwa gorí 650 lak loti Ruáingga ókkolóre nizor wotónottu bolazuri niyolai di Bangladecór úzur théli diyé dé héçe bútore ek dók háñsa-háñsi gura fuain asé buli UN or torfóttu hoiyé. Bangladecót kemp ókkol asé dé héçe bútottu UN Children Agency ye ekkán kempore target gorí saásita goijjé dé héçe 7.5% gura fuain ókkol cóktiwala hána nofonor zoriya mori zaibar dhoñrot asé buli hoiyé. Foittó din gura fuain ókkol nafdoijja farai aiyédde híin adde kempot asé dé gura fuaindór hálot dekíle ódor baáre ferecani lage buli UNICEF-or hotá hoibar ejazot asé dé Kiristofiye yar bútore kempor hálot saásita gorí zai baade Jenibat riportar ókkolóre hoiyé. UN Children Agency torfóttu cóktiwala hána loi duk fadde héndilla 20,000 gura fuaindóre 15wan sentarottu modot gorí zar. Ankorib aró sówan sentar baráibolla ham solar buliyó hoiyé. UNICEF-e gelde háftat Kutufalong kempot 405 femilit 5 bosóror nise asé dé gura fuain ókkolór cóktiwala hána loi duk fadde híinore saásita gorí baade foóila riport niyolaiyé dé híanot leikké. Arkanor Ruáingga nosóliya ókkolór hélaf Bormar hókumote lamba thaim loti ektorfiya kúni hamla gorédde híin rukíbolla adde zulúmor hákikot tuwai hosúrbon ókkolóre kanunor tole aní bisar goríbolla Bormar hókumot furafuri fél óiye dé híanolla United Nation Security Council ottu Bormare International Criminal Court ot foóñson sá buli UN Human Rights Watch ottu sual juafor nuwa dokument niyolaiyé dé híbat gelde háilla hoiyé. UN membar dec ókkolóttu yó hosúrir mojbut sóbut ókkol dola gorí ICC t bisar gorí fare dé héndilla toiyar gorón sá buliyó hoiyé. Ogostor 25 tarikot mamala ói baade loti Bormar militari ókkole thal thal manúic mari félaiyé, maiyafuaindóre burai goijjé, Ruáinggar cómbot ókkol lut gorí cót cót faragór furai diyé dé híinore Bormar hókumote sóiyi gorí tahákit gorí bisar nogorédde híanolla militari ókkole lattát zulúm gorí zai faredde buliyó hoiyé. Bormar militari ókkole insaniyotir hélaf jurum ókkol goijjé dé híinor mojbut sóbut ókkoló Human Rights Watch e tuwai dola goijjé dé asé buliyó hoiyé. Ogostor 25 tarik loti Bormar hókumotor jomúri fous ókkole am Ruáingga ókkolór uore ektorfiya kúni hamla gorí házar házar Ruáingga ókkolóre Arkanor zobinot cóhid gorí félai cót cót faragór furai di 650 lak loti Ruáingga ókkolóre bolazuri Arkanottú niyolai di Bangladecót mojburi rifuji bonaiyé. Bormar hókumote mari dóri nizor woton Arkanottú niyolai diyé dé Rohingya ókkolor dukkór halotoré dhákottú saibólla Burmese Rohingya Organization UKr president Mr. Tun Khin hoóde Ziaul Hoke ek mac háñsaháñsi Bangladec táki kemor Rohingya ókkolor halot saásita gorí baade hókumotor zimmadar ókkolloi dola ói Rohingyar mosolar babote bout mocora ókkol goijjé. Híyar baade Mr. Tun Khin Yurupot zai bout zimmadar ókkolloi purugaram gorí ehón Amerikat giyé dé híyanor babote Brukor president Tun Khin loi sual juwab gora giyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ji janab Tun Khin sáf, onor beci cúkuriya ar visionor fúañti e thaim dodde híyanolla. Ar ehón fura koumor mosola loi aró bout zagat zai zai fura duniyaire koumor ocántir halot soledde yián sairó mikká buzódde yiánolla yó onor beci cúkuriya gora zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Toi onora ar visionottú interview gorí aiccó de yián beci cúkuriya. Ji, foila sual óilde ze, one ehón Amerikat foóñsho ze, Amerikat zai bout maincór loi dola ói purugaram ókkol goródde dahá za ze. Ehón one héçe foóñsiloti ki ki goijjó ze? Rohingyar mosolar babote Amerikar stand hoddúr dehó ze? Toi foila cúruttu UN or mazé deki ere Security Council member ókkol loi dola óiyi, France, British or, toi baade US or main manúic ókkol loi dola óiyaré Rohingyar halot ehón añára, añí Bangladec lof faiyí de, Rohingya añárar maa boinain báiyain de ki hoiyé de, tarár gór ókkol hondilla gorí zolai diyé de, taráre hondilla gorí zulum goijjé de, zor gorai diyé maincóre, ar miyalafuaindóre rape goijjé, iín detail beggún taráre buzái faijjí. Toi baade tarár hondilla deki duk fade Bangladecor kemor mazé hána fina no far. Iínolla UN ottú ki gorón sa serious gorí, ar deki gom gom fonná foijjé de fuain ókkol asé, itarár deki fonná fori no fare baade ere deki luksanot fori zargói, ei hoicca fuain ókkol beci, itaráre keéngorí deki añára torki gorai faijjum, iínor babote bout hotá hoiyí. Hoó giyé de ere politically hoiyí de ere deki especially UN Security Council or resolution hámaka neilibálla, ar ere deki peacekeeping force or resolution or mazé peacekeeping force or tákibálla taráre kucíc goittó hoó giyé. Toi Sina de Racia de ere kessú seder beder gorí beggúne hoi faro. Toi montor tor Security Council or resolution yián zodi neiliyé, yián deki binding, binding mani yiánore hámaka mani za fore, neiliyé de ham gora fore. Toi yiánore añára strongly kucíc gorir, incállah yiánor mazé oinno group ókkol loi ham gorir, yiánolla deki Security Council or resolution yián zodi neiliyé de ói tákile añáralla beci bála óibo. Ar yiánor mazé deki especially Bormare yó punishment ó dibálla, military re sanction dibálla, ar peacekeeping force dibálla, ar deki Bormar military re criminal court ot turibálla, yiánore añára baade aró oinno Human Rights Watch, Amnesty International, itará yó doromoro theler. Toi yiánore añárattú kucíc gora foribo, yián óiye de main issue ehón. One United Nation ot Miss Yanghee Lee loi meeting goijjó de yó dahá giyé ze. Híbattú ki notija neillé ze? Toi Yanghee Lee loi dola óiye de even ibá óiye de uggúa film screen goijjé de Rohingyar babote main discussion soillé de, ere deki beca beci Security Council or member ókkol aiccé. Security Council or member aiccé de itará deki beci gorí question goijjé more, Bangladecot mazé keén dekí de, maincé keén hoiyé de, detail hondilla gorí gór fura diyé de, systematic gorí, ar hondilla gorí maincóre deki tulatuli hoódde yiánot, ore Buidongor Monufarat, ar deki Rasidongot hondilla zulum goijjé de, e detail ókkol iín beca beci hoó giyé, taráre buzái faijjí. Ar deki Rohingyar añárar boinain ókkol, zeda beci hamilola beçiyain asé, ar deki fuain óiye de asé rastar mazé aiyér de yá, tarár halotor detail buzáiyi, ar deki hondilla gorá foribó de, taráre yián deki doromoro buzái faijjí, hoddúr deki halot nazuk de yián. Yanghee Lee yó beci gorí hoiyé de ki Security Council or mazé Sinar adde Raciare meherbani gorí tuáñrattú gom no lagile yó no mati táikko, tuáñra deki disturb no goijjó hoódde yián ibáye be doromoro gorí hoiyé. Taráre ekkán apil goijjé taráre. Toi yiáno Yanghee Lee yó beci cúndor gorí hotá hoiyé. Toi ere muiyó doromoro hoiyóm Allah dile. Toi ar deki international UN peacekeeping force or yiánoré doromoro théillom. Safe zone or hotá yó hoiyí, safe zone sára añáralla honó protection nai, yiáno hoó giyé. Hoó giyé de maincóre difaraibar hotá hoódde yián Bormar mazé, Bormar mazé añára Rohingya koume honó din full citizenship rights, Añárar de ki full citizenship rights, protection, security, dignity, ijjotor sáte añára zodi hefazot gorí government e no rakíle, añára security no tákile añára honódin zai no faijjum. Ar de ki Rohingya ókkol loi dol óiye decót dec cedi tarár loi, tará hoó de ki endilla halotot añára zai no faijjum. Ar luzaile yó Bormar government endilla halotot ibá de ki añárar kemot rakíbo. Ar tálla agottú Bormar mazé Rohingyar citizenship dibo de elan gorá foribó, yián de ki situation, policy, Rohingyar policy Bormar government ottu bodola foribó, bodoli baade Rohingya ín zai faribó de. Yián ore doromoro hoi, e time or mazé di feçaibar hotá yián no hoó, ehón manúic aiccé de ínore tuáñra de ki keéngorí bát faní di faijjum, keéngorí manúic ínore cúndor gorí rakí faijjum, yiánore añárattu beci báfon sa. Kiyólla bolke 6 mac, 1 bosóror bútore manúic ín zai faribó de halot dahá no zar. Ar Bormar government e aijjó foijjonto bála gorí positive kessú no dahár. Kiyólla ibá óilde beci fokkor Bormar government ibá, ibá de ki duniyar uore endilla fokkor government ar nái. Bormar manúic ó fokkor, Borma asé de ei ín ókkol ó. Te etolla buli yiánore beci serious gorí hoó giyé. Ar ekkán hotá hoó giyé de, ere Amerikar government ore beci important hotá yián óiye de, añárattu eskuliya fuain ókkol asé, ar de ki young gura gura fuain ókkol asé, ínore Bangladecor government honó gorí no faribó, Bangladecor government no faille yó, onora Amerikar government e UN loi mili, oinno Europe country ókkol loi mili, ere tuáñra uggúa añárar maincóre program, eskul forai fare de endilla area. Antole ere hodún aní eskul fonná forai bálla, ar de ki ere forai no faille yó, ere aní no faille yó, Bangladecor mazé taráre kessú ikkáttu mastor di feçai, tará fuicá loi support gorí, eskul teskul bañdí fonná forai bálla, kiyólla fonná hoó de yián koum uggúa de ki beci important jinis. Ar fonná forai no faille, añárar koum ibá zodi fonná forai no faille aró luksanot foóñsibo, yiánore doromoro hoó giyé. Yiánor babote fottí zagat hoi, incállah, yiánor mazé beci tará de ki interest loiye, añára yiánolla kucíc gorí zair. Edike Aung San Suu Kyi giyé de yiánor babote aijja White House or mazé hotá hoó giyé, ibá zai daháiye de yiánor mazé tuáñra beca beci honó bála no buijjó, ete nifan ibá no za, tuáñra zetó tuáñra dec ínottu pressure forer, ibá yián zai daháiye de, ar ibá de ki military loi mili yián añáráre genocide goródde yiánor mazé fúañti yare, ibá de ki sáti asé, ibá ye beggún de ki misá hotá hoór, ar añára de ki UN ottu, Amnesty International, Human Rights Watch ar oinno Rohingya ókkole bála bála report ókkol goijjé, iín de ki onora de hoi faro. Yián tará buzái dito, tará de ki buijjé Aung San Suu Kyi cover gorédde yián hoi farer. Toi yiánor mazé de ki tará no giya no buzér honó, beci honó positive ó no báfer. Toi ar hoi de ki buli hoile, iín de ki duniyar pressure homaibálla. Yián ekkán ar de ki, edike añárar maincór loi honó beca beci honó dol óiye de no, oinno Murung, Mog ókkol loi yó dol óiye. Toi edike honó ibá ador gorí honó giyé de no. Ar zodi ibá zodi hákikoti óiye de ibáttu ehón de ki Rohingyar uore dekké zodi ibáttu serious concern táiyare zaito buli, ibá de ki etodine añáráre hánar aic ennore kuli diya foitto. Ar maincóttu honó safety security nai, hái no fari mori zargói. Manúic inolla ibáttu ration dibálla, yiánore restriction ókkol inore lofala foitto. Hámaka hána goilto diya foitto. Toi ibá edike hána faní udda aijjó golaito no der mani ibá honó sóiyi rastat giyé de no, sóiyi báfar iyare ibá honó giyé de no. Ibá de ki just yián ekkán ki duniyare daháibálla, e sátolla ibáre duniyai de ki ehón media ókkolot aiyér, media ókkolot aiyér ibáre kessú mani positive báfe faní diya. Yián ekkán kélaiye de ibá. Toi yiánore bála gorí buzái di fottí zagat. Añára yó yiánor mazé honó beci bála nozor yó sai no faijjum. Añárar ham añárattu gorá foitto. Toi hoitó saile Rohingyattu de ki ehón ham gorá foredde de beca beci. Añára uggúa gorí de ibá advocacy. Ar de ki refugee ókkolore saiyare refugee r fuain ók baiccé de ir fuain ire fonná foraibálla ham hodún gorá foribó. Ar hodún defense gorá foribó, Rohingyattu hámaka defense goríbar right asé international law r mazé. Añárar koumore international law r bútore añárar koumore koume añára keéngorí basai faijjum yián añárattu odde torika yiáno báfa foribó. Kiyólla hoile koum uggúare endilla gorí zodi ki furai félai baade koum ibá zodi endilla zodi honó ijjot sára zodi koum añára furai zaigói hoile iín añára de ki beci federa hotá. Añárar koumottú, añárar koumore basaibálla añárattu mechanism gorá foribó international law r bútore. Duniyai fosón goré de yiánor bútore añárattu odde yián añárar kine añárattu yiáno gorá foribó, añárattu yiáno gorá foribó bekkúlun. Ar ehón refugee mazé aiccé de añára bái ain ókkol, bóin ain ókkol, hoicca hoicca itaráre de ki añára keéngorí fonná forai faijjum yián añárattu báfa foribó. Especially añárattu ehón advocacy line uggúa team refugee re keéngorí añára e bái ain ókkol aiccé de decóttu neeli, itaráre keéngorí añára hefazot gorí, keéngorí manúic banaiyum. Bidec ókkolor Rohingya beci asé, Canadat asé, UK t asé, Americat asé, Yurofot asé, ítarattú de ki fottí decor government ókkol zai zaiyóre tarare de ki keéngorí fonná forai faribó, keéngorí tarare manúic banai faribó, yíanoré théla foribó, yían bicí important. Añára de ki muthé political hotá hoilé no óibo, añárattú fottí side or hotá hoó foribó. Montor political hotár fúañti hámaka de yían de main de politically añárattú de solution faa foré de yían ekkán. Ehón manúic inore basaibálla, hána fanilla ar hámaka cíkkata banaibálla koumore yían bicí important. Yíanor beggúnore mui aros gorom, yíanor fottí decor government ókkolore, zen tará de ki government ókkol active asé, tarare thélo, tarattú training program ókkol dibálla, Rohingya refugee aiccé de fuain inore fonná foraibálla. Toi hámaka koum uggúattu fonná no tákile koum íba de bicí hótom ói zaite bicí easy. Yían añárattú demak ot raká foribó, yíanolla kucíc gorá foribó. Ji janab Tun Khin sáb, onore aró mottó cúkuriya gorá zar, ARB Vision or fúañti time diyó de yíanolla. Toi onora ARB Vision ottú interview loi aiccó de yían beca beci cúkuriya. ARB Vision sóiya ókkol bekkúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.